Lawv tau muag paj na, muaj cov yuav paj ntau li na. Tau yuav paj los tau yuav no ntau tag. Cov paj no cas muaj tas. Zoo nkauj tiag tiag. Muaj txhua tsav txhua yam yus tuaj yuav li na. Nej tuaj nyiam kua txob nyiam paj dab tsi tuaj yuav cov paj cov fev. Mas kuv ib txwm nyiam nyiam paj ho kuv yeej cog paj na. Tam sim no kuv tsis cog, yav tas los mas kuv cog paj txhua yam paj na. Paj tso kuv nyiam tag thiab. Pom cov paj no ces kuv yeej paub tias tso paj cas tsis paub tas na. Tsob no, cov no me aiv os, tab muab cog los mas zoo nkauj kawg tsob no. Yog muaj tsev ne cog cov rau ciab no cov pem nce tsev zoo nkauj. Cov no tawg mas nws nyob ntev ntev hauv, ho dua lwm yam mas nyob lus lus ha. Zoo nkauj tiag. Ncig tab laj, ncig tab laj. Tab tsam pom ces de txiv. Ces tseem muab cov nplooj tso rau ntsuab ntsuab zoo nkauj kawg. Ces tshiab tshiab. Peb nce txiv noj txiv. Tsis hais teb chaws twg txiv ntau tshaj plaws li, noj mas noj tsis tas li lawm. Yog tsis muaj nyiaj xwb, muaj nyiaj ces tuaj yuav ces noj tsis khwv, mus ua tom teb mas tom teb mas khwv tiag tiag. Leej twg tsis tau mus ua teb mas twg tsis paub. Mus ua teb mas thiaj paub tias sab npaum li. Sab tiag tiag. Muaj maj phaub, muaj txhua tsav txhua yam, muaj dib, muaj kua txob, txhua tsav txhua yam. Chaw mas sab tiag. Ua tej no mas tsis yooj yim. Khwv nyiaj mas tsis yooj yim khwv li na lawm. Tau tias kom tau txuag nyiaj, tsis txuag nyiaj ces tsis yooj yim khwv nyiaj li na. Yog twb tso twb dub nciab no los tseem muaj muag thiab. Ua yog txiv tuaj tuaj pom tias pom qab ne. Tsis tau noj yog tuaj tuaj pom ntawd. Yog kua txob loj mus ua qhov poob. Kua txob loj no mas zoo ua qhov poob kawg na. Cov dub no ntshe ua tau tsis qab na. Pom liab, saib hmoov tab laj. Tus no ces yog hmoov, hmoov yog tab laj tshav puam. Piv txwv tag tag li. Hmoov lub ntawm no tsis dig piv txwv tiag tiag. Zoo no mas neeg tsawg tsawg mas koj yeej muag khoom tsis yeej na, koj tau nrhiav neeg no yuav muag thiab muag yeej na. Neeg coob los coob tiag tiag. Rau paj, phav npoob, cov tuaj yam, cov khoom tas, taum mog thiab. Taum mog, dib iab, zaub twb tas thiab. Mus dab tsi thiab, dib tas thiab. Zaub los tas thiab. Mus dab tsi li. No yog cov hmab ntsha ntsuab na. Hmab ntsha ntsuab mas mos rau qaib thiab tiag. Phav npoob, cov no yog qos liab. Ua no, cov npe kib no. Tseem piv txim dhau tos neb kom tag nrho. Sau. Tsuav. Tsis ntsis dua.